الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ونشكره شكرا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه ثم نصلي ونسلم الأتمان الأكملان على الحبيب البشير محمد المصطفى وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته غر الميامين وتابعين لهم بإحسان إلى يوم البعث والنشور وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمدو أمبي لو تعالى تنو أنا مني تنو ككان واتي بلا جننا أمبي لو تعالى تنو مسدوا ياير كون تنو ككون جون كتنو نيني وفن فشيتي تنو كدموني كتمي مسبا لو تعالى ك أمبي ني مسبا لو تعالى في لو تعالى كهننا لكان كنا جا كارجنا نغانيني أو بي kishini nema chama mimbo fe amba nyina fe ko chama shuru aka jon na mandika jomin kada yi katime dan fen beka na nyogo madan nyogo tina dan tuguni na kada law taala yi katime meleke uka kada la yi katime jino uka kada la yi katime da madin kun fulon Allah ban bela jirinka no de abul qasimi muhammadul bashir sallallahu alaihi wasallam jondo ni sella kan shin kilin pe law taala be seli kan shin tan ala dun ka seli jonka kishido ala ka seli jonkan nemado ala ka seli jonkan kan horon yello ka batasma kono donima yallahu ya rabbana banyini masabalu taala fe ala kan bela jilin kan horon ya kan batasma kono donima ambadi islamu ala taala yandan kan blanka clean anka clean an masabalu taala ce anka clean an yirda mani yonce anka clean anka barake yoro fenana kadda ka da madin to wado ko da madin ni nyana ki clean adamadin be bo adamadin yaminan kono Allahu ta'ala kay marakaw nulu sosoray fe ala koy kam mun kay maguma ke ala aforay kati misra mi fe yi pawsra ukuna ka klaka Allahu ta'ala ka sharia ka bela jidin kankari imaguma yi ala adamadin ka kay kasra shite masaba Allahu ta'ala ka kirula na foray ka baraka chugo mi o jengelendu ika fereke chugo mi o jengelendu ika nga kuma chugo mi banindo ka kuma ti ni ta adamadiya ke chugo mi mai masaba Allahu ta'ala magotini tigila mala hanno soro jima bele jilen ko ki nyonte du ko lo sanfe Allahu ta'ala kasratila armadin ka da hirman yini wajibido madama Allahu ta'ala yanda amina balo du ko lo sanfe o balo chugo chenyi masaba Allahu ta'ala kambo de ma kanko ke an ka kliyan ka bara yini chugo la an kana haramun dun fiu ni Allahu ta'ala ye mamin ka ferekelai commerçant ko do ibe sugu kono na ika balance o kika clé ibe sugu kono na ika metro kika clé ibe sugu kono na ika baskilo kika na yegebe do ala potmana wode togo ko klimbanti e ko ke wala sai ka balo ika halalaka on ngani mason ka balo oka fokata balo srawere ka sra minti be shariala abe foko tigila makare haramun dumbai alakani na obela jelen kishika boma ayera ka fo sahabau nu kumina taw ka barake yorola ufuru muso kumetugo ko ka to blasira onu bina faraka bo nyona watimi ko furu muso bu kanto chewma ayi clean on kala halala akaw jija chugo bela aw kana na duni harami okoro aw kana haramun dun auna muna kadda ka umbe se ka sabali masabalo taala kani gele kan ginaya nga femi kiyama jahannama kono doy kadda ka koni mami balola haramu drame kelena ibina tire sura tasma kono nana usma tasma kono na don ko antise ni muso yere de ye ka kuma ni chewye ko ka clean o ka balo yini wati o ka clean o dahiri men yini wati o ka clean o ka garjige ko wati muso ni chewo ko ni ulu kala halai utman bala ka o jaw fene be se ka chew deme o ka barawla ambal ma muso o fene be se ka chew deme o ka barawla o kuma dola muso yere fene kara fereke law yebbe muso yere fene kara baskili tiguye o kara metri tiguye o kara mizani tiguye o ni chew de kungan ka clean kunu kada ka ulu damade kunya nyini mbai o sisa o fene kan ka clean de muso joljol lebe ka fo ka fene bi barala baskili ni mizani ni pani o be bara min koronana otumana no yera amba yekka fo alhamdulillah aw ni ne bele jilen kanka ke clean bay kren kren yala ni Allah taala ye mamin ka bara be ferema nalay mamin ka bara be sumani fenema no yera fi ka clean wajibila wala say ka kishi ka bo toro min be kabini la se jahannama konala alkanini aw bele jilen kishi ka boma ni wala nda kono amina bo fen dama do kalama fen folo bina ta ke fen jumay o de ta'rifu tatfif at-tatfif o de fere juguye sumali ke chugu jugu peseli ke chugu jugu metrik dafa baliya ninde at-tatfid nabi fama ko waylun lil mutaffifin otmano o tatfifu
amina kuma odeka mamun ka bara benen do fere juguma mamun ka balansu ti dafa mamun ka mizani ti dafa mamun ka panin ti dafa hanna blara ka sumalika mugo shitala turula kaw nono na kaw nimba yire ka fo fere jugu tigila matta yoroti dore shiye ni jahannama kononate alkanini aw bele jelen kishi ka wata suma toroma o kuma flana o de bina take kiri jume de be ala mamin ka bara kera fere jugu ya ka kiri munye kuma sabana da lumunun nana masabala fani alkira sallallahu alaihi wasallam foka franka doni dunke uka uyi munde fo fere jugu tigila bawka la halala kuma skoroman nani allaba mina take fen jume o de ke fere jugu toro jume be ala keba ka gnyena toro jumebe aka keba kan kiyama keneka amba nyini ala feneni au ala kan bele jirin kishi kabo fere jugu nasram arabukan na nafara ko tatfif namba fama ko fere jugu sumali ke jugu peseli ke jugu no de tatfifu yi anga kramogo dobe no imamul munawi alako tatfif أي التقليل ومنه تدفيف الميزان والمكيال ولا يستعمل إلا في الإيجاب فلا يقال ما طفف كنا فرا تدفيف فيرك كتشوغو جوغو كودي كدوغيالي كي كسمالي واتي كدوغيالي كي كبسيلي واتي كدوغيالي كي حل متري نو بيبولو واتي مي كان نغاشيلي كي كبو ألا نيبنا سوغورو بيسي إت كسوغورو كلوتي كي كلوكيلي فيو غرامون دمادوبي أجي ماو كونين بولو كلوكيلينو kadaka suguru klokelen sabati to kata suma ayeni munke ko klokelen do anga da balance la ote anveya hanno yera jamana werela ote an koni feya folo otmana ede ya pese mawdari la kata sa ko ne suguru klokele ni nono mugu klokele ni suguru demi ni nono mugu demi e tulu min suma ni litri kelen walma ni ti litri bo klanchedu otmana ni mamin darela kato sa ibolo otigila ma yedana daika salamiya min be horonya min be ay daniya taka daika udela otmana na taraye kafo o suguru maddafa o tulu maddafa o nono de maddafa otmana ke eyo tigi tonyo ede togo jinyana ya ko fere jugu keba wakiyama keneka ede togo ko tasuma kono domba kado jahannama kono koni kasobe ki ka bara jugui kasobe ki ka fere jugui kadaka kuma sabalu taala muso nimbara mame eso na kake majol lebe ni ya ka suguru klokelen sa ni segina kata pese doyaje majol lebe ni nono safe ni segina kata laje doyaje majol lebe femu fembe na lebo fere ni eyo saufe ni tara laje tuguni beta soro ka foko doyaje islamu were dama kan kan ganyona mamunu nya foko nyi dambe tigu were dama kan kan ganyona e ka fenti pese ka bi dafa e ka fenti suma ka bi dafa e be klakati jo misiri sofa la ko Allahu akbar eni alaka boye bolo e kan ki islami nyon jamfa sugu kono ni alaka boye bolo dania kan ka chien e bolo bitigu kono na nawa kare kono na nawa o bayira kuma chama ma fo ko Allahu akbar kasro ala man bo tigila ma bolo amba nyini ala fe neni au ala kam bele jilen kishi ka bo fere jugun nasra kelen bema kadaka ni mamin ka barakera e tachien do nyena ni ka barakera e jahannama kono dum fene do kiyama keneka neni au ala kam bele jilen kishi ka bo am kuma sigoro ma flana o de hukmu tatfif fere juguni kiri min be ala doni dunge koninte kambora mun ka seben fen kalama wal ma nyi mun ka kuma kamme ro don gelo be to ka nyon so fen dola do ba ko ni haramu ye do ba ko ay ngani fere jugu koni amma me doni kala shida munum be ka fo ku yayira doni kama haramiya o mai ka bela jilinyi kanto ko kabaira jurmun bawdo no de ka balansi ko nagashi no de mizani ko doya no de ka metri ka dokkari ka bo ala koni mawumma ka bara kerai ko tigila mai haramuna bara bilibili bake ni ka bara kerai to tigila mai ala suso ko bilibili bake wakati gi bora damadinya minan kono hanno suratu ko mawfe ko adamade e ma chamambe adamade ya golodo kasura adamade ya jogotala koyi ema ya law taala ko qur'ane kono ko mawdaw kembe ko bagan yere bisra don ko katima kawa note ka dow bagana madu ala ya taala yere koti o ba yere ka fada made golo bi dowla me bagan jogo de bati la mal ase bagan yere ti so fendo ma adama dembo lu barak o be mu irana fenwo fembe na glonendo sumalila na glonendo peselila o keba jugo ke sona kaddo adama de golo de kono me adamaden nyuman jogo ke ka do ka foko ti la fiu e ke hakili tonina
oni nin kera santa nyere jeti mine anga sugu kono na obe chogoti anga bitigini olu kono na obe chogoti mamunu yere yali nanzara jamano ke ni taran nanzara ka supermarché bawla kataw ka sugula katalu ka bitugu kono na kuyi makuni klu durude na yije wo yorola tayka da balansi ka klu durudu na kuyi makuni litri flaye atayka suma tuguni litri fladu enina kan nanzara ya kuslama yere ti an nyugumbe wula hali kanu kana ni jiflen kilin kono ten ma nyugunula engana tara islamiya yi jogo min fode yera ni na kan nanzara yala islamiya ko anga jogo min ye koto yera eni ka islamiya la e joni kafsa ni joni sisa ne ma fiye ngo jogo doa no te yi jogo ni te ikunda mate ifarkolo jogo te fini min bi kana ni te i jogo de beta kala je ni kara jogo nyuma ye ma bay nga hanno so ka jan ni ka kingono ma bay ka boni kingono ma bay ni jogo jugo yare ko shekili mi wuluta eye mawla man ninde ma shika darme kelente do ela hal no soro ga jankati me be kan koni en nunu kan nanzara ya ko islamewte kafiru do an yare ka kuma yahudiya do an ga kuma nanzara do aminu kuma fuma en ngana foro luma na fiye ko ni klubi duru ni ya peso bi duru do nu ko imani klubi woro ni ya peso bi woro do oluma na fofefo hal wukam minamunu be bo ka jamana ka kana an veya ni ya danyagale ndoro anga mawde do boala no ta dafale nanaya sugoro boro be do yan wati ni klubi duru do ngana tarase bitigini tigi fe klo flayaje klo kilinyaje ama bolu fe entende kabini porla sugoro be sogoli de damine ka do boala e o fana be ke koy kabine jambata ko do sugoro borola ka klo gelen sama sama ka bo borola walma ko do malu borola porla mugo ba barak o be bla mabli batigi munu fana kun kana veya olu fana ba barak chauffeur remi prantu ka bengando ni bebe kan veya a sebenin be boroga ko 50 kilo meniya daile 48 do walma 47 do izini ka barate fiu annatola mamunun be binyeta boro kama olu de do boala e bo kalama ina fona ere bo kalama ambele jilembe jamana kelen ngono ambe duguba kono ya ambele jilembe ado walma kat sanka bo bitigi la hali duguba kono ya yana kata se bitigi ni fitini tigi fei ebe ta soro do boro kilo fena na tukoni ninde be on feya ninde an ganyana mayai ngablay kunna mawma kabara ni atigi jashilen do nyana maya kono hal no soro milliardaire do atigi la ma tasma de be do akan na folola e on nyam milliardaire jol de binaya ka walin nan folo ta kan nyami nyona ki kaman gele ni wari ki kaman gele ni wal nan foloi be ka kulela kin yogo wartigi tei na shuko ni ndugu se je chewtigi ka klaka keme deli damene mawla tukoni abe na nunu be gwanzayinde wal fen kunu ne mi se ka toy kono ko Allah taala kan yesuma dema eki daka ke sunaye ka gorondo ka sura yem mamin kan nan fulota ko nyini ko tigila mabe kile ko tamana e abe na tige mbala ko la chogo min ko betige mbala la tende ngona ala wolela ma tonyoli mfe Allah taala ba tigi ka woleli jabi e mo me ala karaka risala sallallahu alaihi wasallam o bayira ka fo jamana yere ka sigi sen samara sanfe fere jugu sembala mamunun be ku be fere jugu ke sugu kono be fere jugu ke bedal banati banami ka jugu ni niye wa karliti mume jamana kare ka dafri ko katimani feneka nunu ka kafiri ya maso amma fiyo hal ni olu tarafen sai fani gramun da mado yaje obina ala sigi ni maso convocation be tige ka dima ngaunde ko an islamai abe fima ko ne kulu duru e beta la je kulu naninu ni clara ka seyin kana na ko he tani ne ya sante ma ferete o itna do jahannama fena kono te ki take fere jugu ye ki ya sante ba ferete edu yere ba do e de do boala edu ba don ka foi ba don fena ko ni kulu hakete akono ebe kla ko tigi jabi o jabi chogon juguna bara jugu be kife hali kuma kan nyumante boy da kono fene e fena ma sugu mede ma chaman banga sugu kono ya ko commerçant do ni commerce manga ma chaman be bolo kono ko fere kelaw do ni fere manga e ma ti se ka bla bara la kiti bara kiri do e ka commerce papier ta me commerce kanga bulisira mi refeti fushi do ala wa ko fere jugu tigila maw au kera ma tunyo na ude mamunun kam malo boro ti dafa au be nyomunun fere do kembe kaje tulumunun bisuma kadi mawma u dafante nono munu yere bi fere ni shi dafa lende te o koni ya donka dafante ka kla ka sante ka fere no pri maw kana ko ne 50 do nyere da ya pese tanai edum ba do 50 te ina to dafa kiyama keneka 5 kilo do nyere da ya suma edum ba do kati 5 kilo bo kiyama keneka munyo je ina to dafa otigila mai edun ka nyola ma da tigi ma nyena ya ode dakidila ni kiyama ide kiyama nyote o ai
anga nyonu nun te kiyama kabaute malote minu shite no soro ye mamin tonyo ni nyoni maloni kabai kiyama keneka ajurumu ode beta yelema ko sama ka boye kan nyumana ko sai ka de tonyo le kelama halanga burushi kono mamunu kumbe ko dana ya buka olu be don te kurutu la sisa nate burushi kono ma kuma na fiye ko ni kaba 50 ni kaba 5 kilo boroy ibe tana yoro ije funi ya soro do farala ka note fen kunta je fiyo ngalo lu fene do menyami na sisa ka kaba 5 kilo boro ko 5 kilo ba kono no e kilo keme ko ba kono hanni muka kilo da fara keme la yikana ni soja folode iti boroni ndaile na be kabai o fana be kan fe yande ambi fen chaman sa ko kaba kilo kemedu nyo kilo kemedu malo kilo kemedu iya pese akera kemenin dure kemenin tan kana ni soja belade borod daile ka yelema na be kera kabai wati mi na ni soja note gaba kurun ba do kono ha fara koni ka gaba kurun nyini ko ka do kono ka belegsen nyini ko ka do kono hali chenchen ni bebe bobo kono boro kono biyan veya ni chama mba uyerawo katanyo usa ko kilo keme ba kono jawo titi mali kilo bi kono ntonka jawo mati mali kilo bi kono ntonka oto kilo tan otara ke munyambolo otara ke de ki bolo fa chenjena walma ki bolo fa belegsela ko nyami nyonina walma ko nyami kabanina ala yazunnu ulaika annahum mab'uthun Allah ta'ala ko yala ni manunu ta miri kafaku bina lawuliwa ala yazunnu ulaika annahum mab'uthun li yawmin 'azim ni mautadon obina lawuli kiyam keneka nin dumbal domi ni adamadden bele jelembe wuli ki jo masabalu ta'ala nyekoro yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin bele jelembe wuli ki jo isen sambara kan samarati sena fugulanti kunna misoro te gloki te fushi te adamadden be jombe o chogola Allah ta'ala nyekoro ala ko keren yala ne ko fere jugu ke bautado ko dondo bina kiyama keneka bebini jo ale masabala ta'ala nyekoro fere jugu ke bauteni ndo balansi jugu fere bauteni ndo metri jugu daba okulu teni ndo sumani kala jugu sugu konona na ku hakli teni na mamunumbe ala kale fendo ka ko de ni kasro teni Allah ta'ala ko yala ni manunun ta don ko bina wuli ale Allah ta'ala nyekoro ala yazunnu ulaika annahum mab'uthun li yawmin 'azim yala kunun ta don ku bina lawuli ale masabalu ta'ala nyekoro dum bili bala domi ni adamadden bele jelen be wuli ko ki joale Allah ta'ala nyekoro mamunun be malu danyaga nin fere kaw blaw kono kiyama kene kaw bina wuli ala nyekoro nyoboro ka da sara ko klo keme ba kono kasurati time bi kono tonka ko lu fane ta do bina wuli ala nyekoro munun tara ka tulu nyami nyona ko fere mawma aw fana tado kawbina wuli masabalau taala nyakorowa halin nono ko lu nyami ko fere mawma ni bebe ya sisawo nono mugu koni ka jinyam yala ka wuli ka goshi ko ka bidon kono ka yala nay ko nono biya ko nono kene redo koy ti sabari kasra lañe nono mugu daji sisa ko ke brama kono ko wuli ko ke bidonin kono ka jurusiro o dala ko gloyi kana ka yala na kala kuna koni mbotola were la edum bado nono kenedo nono kene min do barama kono nono kenedo note mishi kan nono kenete fiu o mishi ban yere fe ko be ni nono kene banu num bo o te antuguni yo mishi be ko te dumini nyuman soro be nono kene bomi nono kenete bo nga club bele jele yi nono mugu gushilende ko ke bidon kono walma ko ga flon kono ka yala na ka to fere mawma kala kuna kono no mugudu kasro nono kono no kenedu kasro nono kenete yala ulun nono yala baw ku fene tado ku bina wuli masabala taala nyakoro ni dowa Allah taala ka kuma kano ema idondo Umar bin Khattab radiyallahu anhu akawatila kwa klale fajiri selila bi yala madina bolon ni nyonche kare kono nona a klobe musogoroba do mangana baka den wele ako kar masnaitina nin ji ango nyame anga nono na anga ta fere anga binono manchankoi de muso yikanto musogoroba ma akomma nyina na de akomumbe ko yala Umar ma fa ka khutubala ko ka jini nono nyami nyona ka haram ya lendo ko Allah taala be ma Allah jaba no fewa ni de muso de mangani bama bayi kanto adema ako Umar ya ka kuma fo misiri de kono koyi Umar tiyawo imai sawa Umar yeni kuma fo misiri de kono anga sokono ya ko Umar beyawa
demso yikanto ba ma ko tiyen do Umar tan feya me akwala mimbe malla jabaniya ke o alatiyawa ni be fora ka Umar yere jolin to dala Umar klobe demso mangana klobe ba mangana nga Umar madon fiyo ni musokoro bade kabe jini nono nyami nyona kata nga demso maso yoro am fana feya chama be o bita soro fardo be ulu re di tiala ko ni na fiyo ani denga bi nyona kuma be denga ko kwala fa ko jien walma demso ni babi nyona bi wati be demso ko kwala ba ko jien e ko ma falen sawa note follow bawde kuma haminin deun ka islamiya ni kanai nga bi deun de baga haminin masawere ka islamiya nu ka kanai imani yawa Umar bin Khattab ni ta hakli la yoromi atara deun fara nyanka akadi fa be idinke akam sunyuman de furu kana sokona wala sai kake buram sun nyumantigi an gani idenge tara nta shi don do ta kana blai ka sokono beka dukono na kadine tay dungo do mankambe akele do rebe ke kuni ne reta lafiyo Umaru yedenge o faranywanka akonye muso do ya kadinya ka ken buram musoi aw jowna benendo kawbe furuke denge folo ni flana mason furuma wati nga ko olu dogo kedo kumei no idenge sabanai o kwa fama ko niye musoko ni furuka dinema ne bafe Umar tarabo musoni den nofe ko fura dengema ima isawa otumana o musoni Umar denge ni be ma jogo nyumantigi ala nyasranya jondo olu ye demi soro o dene fane tarake Umar bin Abdul Aziz khamisu khulafa ar-rashidin Umar bin Khattabi modendo atarake ode odun fana maye mun togo madugo nyena ya naka cleaning mashima tonyo anyena fona ti mun kalama fere jugu makaka wati fona mabo mun kalama jamfa makes lamela wati fona mabo mun kalama Umar bin Abdul Aziz ka jiya ka samiya ujiya ka klaka sunawunya ka barka do fembela ni masake nyuma ka cleaning jani alay ma be masake nyuma ma Allah ta'ala be dugu jiya ka sababe koye kadaka o masake nyuma ti so abada cieni ka dugu kono o masake nyuma ti so abada ko kafale ka tura kunga kale reto jamana kono nana ko barase ka ke abada ka masake nyuma ti na foran ve ya nono mugu sugu de baga gushi ko diama inyeta ambe banane na sawa anyan kono fanu no na ya kono no kenewdo ka surali nono daji leunte ka kono dimu blambela ya wal matulu nyagamine mimba nga sugu kono ya danshitala tulu chejugu do ere dumba do ini ala cheni nteni bidon kono tulu ka tulu do gleyire ko ke bidon do kono ka da kala ka tafire halu etikati obebaka abe kenya na saka be bidon min kono ko tulu do kasoro tede ale tulu wero de nyami ko keni bidon kono ko meta bonyona ko fere ima ni bebe kan ka sugu kono naya kan ni muru fere chugo chejugu la na masawu beti halan ba munun ben nimru ba feroni na masafiro la sigudala ya ta hakli to ayre la ti toni kuna goy dondo bi sade ere ba doyni ala che sigilen fela balance mi kuna hali egi nyumanta la tugoni na masafiro law koni ani nimru ba fere law ubi ka fen suma balance mi na hali egi ta balance la no ye kalamani mu be mununu ka da kilo gele kilo fla halo tala ebe bo mun kalama na masa kilo fla abe singa dama doni ta ko ke mana konoti ko da balance ka ale o balance yere ko do mela ni ko dafara da misrala nya ko ne re islame yam mo ke de yakata am fa yakata yoro kanu ga ma kusobe ne re islame fushima je tanai kabini be femine tigela ibado ni ti close life yo o ban fa wal ma balance yere nya dati se ka alaje abe singa nya da mununu ko nya shima o ko ni madala yere ka alaje ebe munde laje inyete sebeni yere la nimro tala egi tala ebe munde laje ibana ala de tunyo na ke kan na masamene ka tani na masasana jolle be na masabi buro idalin tala ko ni me klubo idalin tala ka be klubo ni murula me warmine lendo ila uluta danya gal lendo nga ekeme ka wardi ngalu tala yo defo wailun lil mutaffifin alladhina izaktalu ala an-nas yastawfun wa izakaluhum aw wazanuhum yukhsirun ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين على كل جباب بلمب مويه مامون بي كوبا فيري جوكو كسوكو كونونان
munun kan nimuruba kloti dafa munun kan namasa kloti dafa munun be pomun frema o be do tige ka boala ala koko aw kodo munun be essence nyami petrolu la gasoil la walma ka fiye keke karbera konona na ko litri dafara ka soro fushi mayele may ala ko akambe aw fenema munun be pièce jugu fere ni pièce nyuma songoy o fena ban fe ya koy ka ala kala kuna koni pièce français ka soro ali Nigeria nyuma yerete ko bla froko chenyman gono ko ferema ala ko akambe fenema mamunun ka bara ni janfay sugu kono ni fere jugo sugu kono ala kambo bedema wailun lil mutaffifin kulla jababbe fere jugu kebawi sumalike jugu kebawi misiri jugu tabawi allazina exactalu ala an-nas yastawfun mamunun bay nubaka sanike mawfe ubaka sumali kife karsani klo hake ferema kuba fiya dafade ikasralanye wa iza kaluhum aw wazanuhum meni awden nana sanike ufe awden nana sugoro ferema aw nana molo ferema aw nana nyokenku yukhsirun kube sinka nagashi katigeti alakoti nanolu bakasa kabe dafa nanolu baka ferede kuba nagashi ala yazunnu ulaika annahum mabusun ala ko yala lu tigila mauta mere ka jigiya ka foku bina lawuli ala ta'ala fi ala nyekoro li yawmin adim dona dom yedum bay yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin dominani adama dem bele jelembe wuli utigi ala ta'ala fi ala ta'ala nyekoro ala ko anga sarani do nyede islamu fere jugo kebo kanga sarani do nye balansigi sigi baw galonka kanga sirani ndonye mamunu bi gabakurum bla shitulu kono o fana be kan fe yangoy duguba kono yane situlu koni yoro molendo ka gabakurum bla chamanchena ka afro melekala ka dimuru jantigi ma ka suma bo pese ko klotan durudo erebe ni soja ka klo sigileno de ni ga balansi kan ko ya kamuruja kan ebe tano e ka so ka murudo tulu la kibo tige murudo be se ganga tulu tige ya yoro muru koni dagwara chogo shitulu amante ga desala ngaibi muru blanga shitulu la yangu be desala gada ga shitulu da matew gaba gurum mone ko blashi tulu ni nyonche muru be se ga temewa muru ti se ka temen fiu muru be do ala dura biti jo chamancela de bo tigali damene ko tige atita aw baw bolo do de la katabo gaba kurun do kaw konoy ni fene tulu doy tulu ferela ni tulu doy wa ni te tulu de ga tulu simbira chugo atise ga ke gaba kurun yede munyo fene se tulu ni nyonche ni gaba kurun ye ko obla tulu ni nyonche munyo se eti israla nye kabla yikuna kibna wuli ala taala nye koro dondo dum ye dum bay ala taala tinyina dum ye dum bay ala taala binati hakli jigini barala o keme flani no o keme akake wakelen reke yo sura do tonoy kiyama kenaka wakelen bemi afay mo bedun ko ba on yere fe yambe kungo mi mandala mba war sura ngana foraye war jugude ke ga kungo do nyene bo ebe nafa jumede sorola ti nafa shi sorola ki ka jinchi ki ka kiyama chiye ni ka feri juguye ki ka jinchi ki ka kiyama chiye ni ka war nyini chugo che juguye kani bele jene ke madre mekele sorola ngo fregela do de la ka ta fonyi alebe ta ka malo ta burushi kono dugumina ale kun dambula kabina lebu sege fuddana yana na du ni nyonche nale war blaka ta doro bi molo ke boroko no ba blaka na ale ba do suma klo keme klo duru ale konin ta koni a fushi kunte na gashala tel madana ya ba nu ni nyonche abai dana ya mugo ba burshi gono maw koni ale kunni soje ale ba du koro nga ko sindo de fe ale war blaka ta ku kam molo blaka na o molo de nana lenye bala kam molo boron nun ka jan zenna da ala ran ni sojara ko dana ya toba ga bunyale na ka kilewunce nale boro fen da baskili ka ko suma o tige klo keme da mayede klo keme ni klo duru klo keme ni klo tan obo ko de ala ran ni sojara ko tono obi chaya zeni angale de mafa kan maw yayi boro nun da ele angu kla sanglo boro aku tige flaye ku ga sengan tuyi ale yo bara da mene kumami ale baga bo mun kalama boro fen gara klo kemeni klo duru ye jamolo nyuma mimbo kono titeme klo bisheginka klo bishegi oto klo mugani duru walma klo mugaw jawlu be mangoro gerewnde ka mangoro gerew nyini ko ken molo chema walma ko ken nyo chema ka boro da saranoy eni fana ku ni sonjambo kuna koy kale ka molo tara ke klo kemeni klo tay ja molo titeme klo bisheginka ato klo mugani duru be mangoro gerey
ene ko amangal nu ku hinari la ka ke mangoro mole ndoni afay ka dem sanu kuntina mangoro duwa do mangoro giren fene na fajme bola iga boro griyeri bolo iman na fashi sorala ngoni be kan ka jamana kono ya gaba kurun ko fe ka mangoro giren fene tatsugoni kulu shori boro ni nyonche ka kalamaw nyini kulu kala wala sabi se ka jidi abse ka chaya chugomi ni mbele jelembe ala otuma ni fere jugo keba wala kamaw de makoy ko yala uta miri ata blaw kono kaw bele jelemina wuli ala taala nyakoro domi ni bebe wuli ke joy senka masaba ala taala nyakoro islami o jamana lafiya mandiwo kadaka anta ka hinen nyona jamana lafiya mandi ala nyesranya mimbe duskuna lubana bekera fere jugo keboy nya soro temba ferete malu boro ti dafa malu nyuma yerati boro kono nyo boro ti dafa nyo nyuma yere feneti ka kono tulu nyuma unti ntuguni abele jire nyamine no ka befreke hali femi tugo nono nyuma yere feneta ala tuguni ka benyami ka kla ka befreke wa bele jire mbifreko tugo la ka benyami hatta la shimon abele jere mo chugo kelempela kata farala yiride unga munumbe suma munumbe pese munumbe ladde munumbe yefenye islame nyuma kabara mangante ka keni ni kabara kerani ibado yika gnye fere ka kiyama dela e kanka lafiya mi soro kiyama o bele jelen cieni bolo e kanka ere mi soro kiyama iya bele jelen cien ni ka gnye bara juguye ni ka gnye fere juguye ka soro wari nyana ma ere tere ki kungo geleya a waru sorola anu tara ashite korobani shiye wari nyana ma yerete ki kala ala ucie hal islamin nyo mana bwa kalama ko ni ka bare foli chechugo nyuma mimbe nani nyonche ubana dana yami kumbi kai nani nyonche ngo ubana ka sobe ke munyi au ka bara bele jilin ciena bara nyonya bele jilin bana nini la alai amba yini musabala taala fe alkan kishi kaboni fere jugu la alawma كما سبنا ودي الآيات الواردة والأحاديث في ذم التطفيف فيرك كتشوغو جوغني الله تعالى يكما من فاكا أني ما سبا ألك رسول الله عليه وسلم عليه يكما من فاكا فكتا سانك دوني دونجوما أمبيلا جلنكا أولو دولامي الله تعالى كما كاني يرسولا دوكوني مي نوية تطفيفي ويل للمطففين إبورا كمو مسيسا المطففين ode fere jugu kebau munun be nuti sumanike kanya munun be nuka balansu ti dafa munun be nuka metru fanati dafa abe fiyena ko ni metri hakay iba saybe tana jado boala ni e bazen metri duru e betala je nani nin donino ni e vaccine metri woro e betala je duru nin donino ashide dafalente mun bi suma oti dafa mun be pese oti dafa femo fembe ka glonin do sumali ni pese de la envers e beta soro nagashini yegebeli ode ba bela jelena na Allah taala yin nabi nyumon do ci krenkreni yala kataka jamana dewma ukana dowre shide ke ni fere ke chugo nyumante o ka balance o ko glan o ka baskilu o ko nya on nabi nyumata kum make dowre shi nininte o de nabiyullah shuaib koni Allah taala ya ci kataka mawma balance kodel ka ci kataka mawma sumali kodel ko kasralanye o kanin barake no shuaibu baraka ma Allah taala ba fo anyana suratul a'raf wa ila madyan akhahum shuaiba qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu kale Allah taala yi madyana kaw o balmake shuaibu kale Allah taala yuci katuma utmana shuaib kasele madyana ako a ngamau aye Allah taala bato ne tabdon kum masawere be aw bolo mun kakani bato ni Allah taala te o korom masawere shite aw bolo muni bato kakani alate waya kadon kafo ko dengene yan nalinde ni ka bawtigi ala yoro lakadi awma qad ja'atukum bayyinatun min rabbikum kuni dengane yan nale franfasiyan nalinde ni ka bawtigi ala taala yoro fa awful kayla wal mizan aw ka baskilu aw ka mizanu ka ku clean aw ku dafa wala tabkhasu an-nasa ashya'ahum aramadun ka femunum bay nawbinu fere umma kaw kanan naga shiddo ululade wala tufsidu fil ard aw kana cieni ke dugukolo sanfe ba'da islahiha dugukolo nyalenko ja balansi cieni dugukolo cieni de mizani cieni o dugukolo cieni de la halafon fembe no be nyamindo baskilo o be nyamindo mizanuna koni bela jelen cieni dugukolo sanfe ko dugukolo nogolende o dugukolo katalende o de kama Allah taala ni fo wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha aw kana cieni ke dugukolo sanfe dugukolo nyalenko zalikum khairun lakum
o bara min filɛ ko de here ye aw ma in kuntum mu'minin n'o sɔrɔ ye mu'minu ye n'o sɔrɔ dalen bɛ ala la n'o sɔrɔ sɔnnen don ni aw sara aw bɛna wuli k'aw jɔ masabalaw taala ɲɛkɔrɔ kiyama basikili tigilamaw mizani tigilamaw pani tigilamaw pani kɔni musokɔrɔbaw minnu fana bɔ sagew kunna ani tasabaw fan bɛ aw bolo pani de b'a kan nin ye duruduru ta ye nin ye tantan ta ye nin ye mugan ta ye i yɛrɛ de y'a tɔgɔ da ko nin ye duurula ye nin ye taana ye nin ye mugana ye i yɛrɛ de m'olu tɔgɔ da wa i y'o mun fana tɔgɔ da k'i ka tile i ka duuru ta nin fana feereli la duuru ta ditɔ maa ma i kana fɛn bɔ a la dɛ tantan ta ditɔ la mɔgɔ ma i kana fɛn bɔ a la dɛ mugan ta ditɔ la mɔgɔ ma i kana fɛn bɔ a la dɛ a kɛlen bɛ komi tiga feerelaw tigatigi bɛ yala la a ma tiga sa wa taana di yan mugana di yan e yɛrɛ bolo ko mugana ye pani min ye fosi t'a kɔnɔ fosi a bɛ pani ni kun jɔ dɔrɔn ka dɔɔnin d'a bolo sanfɛ k'o k'i kun papiye kɔnɔ e yɛrɛ bɛ tila k'a ɲininka a fɔ nin ye mugan pani ye o dun dɔ don koyi nka dɔ bɔn b'a la de pani min filɛ nin a ti fa o n ko tigaw bɛ yanga kɔnɔ de n'o yangara kɔnɔ fɛn bɛ bila pani kɔnɔ wa o ni bɛ sin ka kɛ papiye nin kɔnɔ k'o d'e ma k'o kurukuru k'o da ko n yɛrɛ ye dɔ k'a kan k'a sɔrɔ i ye dɔ bɔ a la de o feere kɛbaw e b'i ka pani tɔgɔ da ko nin ye tantan ta ye nin ye mugan ta ye nin ye duruduru ta ye o ditɔla o tigilama ma ka dɔ nagasi ka bɔ o la o ditɔla ka tila ka dɔ kɛ i n'a fɔ e yɛrɛ ka baara kɛcogo ka ye ka sɔrɔ i kelen don k'a bɛɛ lajɛlen nagasi k'a tiɲɛ ka bɔ ɲɔgɔn na ni nin baara kɛra i ka baara ye k'e fana ye dugukolo tiɲɛ dugukolo ɲalen kɔfɛ nin ye Alahu Taala ka kumakan ye an bɛɛ lajɛlen ka hakili to a la suratu rahman sura min bɛ yen ni masaba Alahu Taala y'a tɔgɔ da a yɛrɛ la suratu rahman o suratu rahman Alahu Taala ye mizani ko ani balansi ko Alahu Taala y'o fɔ ye الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان ألا تطغوا في الميزان Alahu Taala ko alim masaba Alahu Taala ye sankolo danko ka kɔrɔta wa wada al mizan ka klimbantiya ko ko fɛnɛ bila aw ni ɲɔgɔn cɛ dugukolo sanfɛ aw ka clean aw kana ɲɔgɔn janfa alla tatghaw fil mizan o klimbantiya bilara aw ni ɲɔgɔn cɛ de walasa aw kana na yɛgɛbɛli do balansi la aw kana na jasi do balansi la wa qimul wazna bil qist aw ka peseli fɛnw ka ka jɔ klimbantiya kɔnɔ wala tukhsirul mizan o peseli ko minɛnw k'aw kana yɛgɛbɛli si k'a la o peseli ko minɛnw k'aw kana janfa aw ka tilen a kɔnɔ o peseli kɛ minɛnw k'a da kana tiɲɛ maa si yɔrɔ la k'ale masaba Ala ko ten o fɔra sura min kɔnɔ k'o sura tɔgɔ da Ala yɛrɛ la klimbantiya kama n'o de ye rahmani rahmani ti dɔwɛrɛ ye ni Ala tɛ o Ala de don masaba Alahu Taala de ko ten e min ye commerçant ye kɔni i ka tilen i ka baara kɔnɔ i kana malo ka dɔ bɔ a la sukaro ka dɔ bɔ a la nɔnɔmugu ka dɔ bɔ a la an baw b'a kalama hali an ka suguw kɔnɔ gamugu t'u cogo la tuguni namugufɛnw t'u cogo la tuguni fɛn o fɛn bɛ feere suguw kɔnɔ a si t'u cogo la e ɲɛ tɛ an bɛɛ bananen na wa jagoya tɛ an ka bana in fɛnw bɛ ka ɲaami ɲɔgɔn na k'o di an ma an bɛ k'o dun dɔrɔn an yɛrɛ y'a yira ko kɔnɔbara ti ko fɛn o fɛn bɛ suguw kɔnɔna na e b'a dɔn a si t'a cogo la tuguni nin bɛ ɲaaminen don wari sɔrɔ cogo jugu sira fɛ fɛn o fɛn b'an ka suguw kɔnɔ a malow n'a kabaw n'a finiw nin si de ti ɲɛnabɔ tuguni a bɛ ɲaaminen don anw bɛ nin ta dɔrɔn an b'a dun nɔnɔw bɛ ka d'an ma kan k'u min misi nɔnɔ yɛrɛ ka dɔgɔ a la a bɛɛ ye ka fɛn dɔw ɲaami ɲɔgɔn na dɔrɔn k'o kɛ manaw kɔnɔ ka taa d'an ma an b'an kɔnɔ fa olu fana na ni anw ma bana yan jɔnw de bɛ bana waati bɛɛ ni furudimi m'anw minɛ yan a bɛ jɔnw minɛ ni bana cɛjugu m'anw minɛ a bɛ jɔnw minɛ e ɲɛ t'a la misiri kɔnɔ an bɛɛ kɔnɔ bi mankan bɔ la wa sɔfa la kɔni i sigilen ye sɔfa la bɛɛ kɔnɔ bɛ ka kulukulu mun don fɛn de bilara kɔnɔ ni fɛn min mankanw jagoya tɛ bɛɛ kɔnɔ ka mankan bɔ bɛɛ lajɛlen ni kɔnɔdimi dɔw bɛ ɲɔgɔn na bɛɛ lajɛlen ni kɔnɔjugu dɔw bɛ ɲɔgɔn na fɛn wɛrɛ si tɛ anw ka dunfɛnw n'a ɲamina ka d'a ma ni kɔngɔ tɛna n fa an b'a dun dɛ o ɲaminbaw de ni kungo bi ɲɔgɔn na e ka fɛn dɔ ɲami k'a di maa ma o tigi ka bana sɔrɔ e ka fɛn ɲaminen sababu la a kungo b'i da la dɛ nin fana ye hakɛba dɔ de ye k'an ka hakili to a la hali anw ka sojɔw waati a bilama an k'a lajɛ kɛ a so jumɛnw bɛ ka jɔ yan k'a sow bɛ ka mɛn hali si la caman turu bɛ da mɔnsɔnkɛ kun m'a fɔ n ko mɔnsɔn bɛɛ tilennen don dɛ turu bɛna s'aw fana ma dɔn dɔn insha Allah aw bɛɛ tilennen tɛ koyi caman fana bɛ kurutu-kurutuw ni janfanw na olu camanba bɛ yen nka an kan to olu ma yan
nga shiman ce jugu chaman di fene bey ko ko lu nyami ko ka so jonai o so bi me bogo mo fi man farale shiman ka ko nyami ka so be jowa hali shiman boro ibata bi yere ba doni abe klubi duro bonata bo ere bodo shiman boro bi bolo ni bi yere te kunu dem seni bere kuma se ka shiman borota ibe shiman borota fuka ta jigi afanshite yugube afanshite yoba abele jele concentré lembi bolo kadaka for hakemi mba kono ba kono nga bebi mu shiman boro kono doro chamancere be tuy bolo mugu do be jigi kata kun yanfani ngu yanfana chamancere min lembi bolo ere ba do ni te biduru bo fiu atabo na dum boro izini na ko biduru do yana ka se fe do borala jolo tige izini maw konin te tuguni ala kambo dema yalla konin tigila mawta mire ku bina wuli masabala taala nyakoro domina ko bele jine mi wuli ala taala nyakoro kati dantige sugu kono fere jugu keba wata mire ka fawti na toya hal na ye jiye beke sanu etaji ka bina sa dono ka ukuru kata udda dinya kono o fere jugu minke ibeto kontrandi ke masabala iye malu nyami ko di maw manyo dun o bana me maw ka hakebi ka kababo chogola finimbo chogola tulubu chogola nono beti fon fembe suma fon fembe pese ni mbebo la aladela sa demsani do rebe boli ma no feni bazen wa ibe senta dro fendo babulo mana ko na bini jo ne fayi ma se bazen ma ne ma se bazen ma dumini ko de bawo na folo mana ta bazen irana ma se ba mba daje ila sa mba daje bazen min be san sugula watan wa shegi alabe singa prin na shileni ndo fo lati ere bi yere nyininga esige aye mu fo do irishi nyumaini irishi metri duro o ka soro wafla walma wasa wani ndamado halo mu yere fleni jadoni ki ba trema ba ko do fene be boala fenda madodo abaga fendo frima ko irishi te nintaga boyoroshi ni anyere fe yante walma metri hakem in folen do afe o takona ka ko metri duro do be ta soro metri sabado koma abaka de ma ibe ka boli fenka metri te kunye kiba suma ebe se ko don jogodi a chamana ni yasa katana ife ibe ta fewre de soro ibolo muni bazenti kere ni jamana nyagaminen do bebe fe ki profiter ka doni pruti fando la kulu franyak ale fena be ni soja ko enfara la cheni mabe ko ngoyin kunsiga ko emi kunsiga ko nyena yawa ala beta fensi ge fena kun kiyama kenek o fana be ke fili toto tasuma de kono ya jinye kono kunsigi rema no ngo kan no yi kunsiga kun ya nyena minini fitini ne enga jahannama kono meleke o kembe ku kunsigi ku meleke o ku kunsigi ku jahannama kono ena kem mayo la tugun mawo makabara ki kunsigi manyon kunya ala na meleke o blo ku kunsigi ku kiyama kene kai ete ni soja ala sawa ibaga mawo trompe kam mawo nyami nye karsa kutiga nye kunsigi karsa ku mfrena na lumani maya ete ga beken na lumaya yo mawo dari la yedana ya minanci ka tayela ko kike barodai do be barashi tu la dugu jeni shu ko cew be yala la sugu kono kam maw trompe ka demsenu negen ka walmuto minawla ka demsenu negen ka telefonu minawna ka to fere wabinani wabiduru kalo kelenti dafa wartoti yeku ebe takibe to nyona wereke ibati gila maw jashile ya do bi sa chugo dola hali tife ka wulu ka sa chugola made bi siga ke ma tonyona e kala ke labanya made bi siga ke ma tonyona e ko ka here soro dugu kolo sanf made bi seka yala tindoro nyen kunsigi karsa kam mawka waru nyagami doron ka bo demsenu kuma ka demsenu najigi ka bo muto sanfe o ka ke ka ni soja koy olu be danga min do abe na o danga glonelo ngoni bebe bi ko kande ki ko kari diena ya yana kata se kiyama jahannama kono doma made bi ni soja ma tonyona ya ka jimana beketi eti fe ka minanta kabla minan kono ti fe ka bara yere ke fiyo fuka ke munu salo e mawdala mana kani naga kan damana ka fodoro ibe ni ndela barata dola nga wati ba parilen barata dola wati ba be bolu fen kura do kono alno soro o tigila ma tiri jamana nyemai o jamana nyema joli de be mumbe renyine na biyo kuma te ka fo wati ba ka bolu fen kura dema ngabbe ni naga kan ani ni mana bara ude ki kusigi maw kun ka walfo nyini ka jamjaw ni suru manu ni pepere leon kuluta ku nyami nyona ka klaka ni soja no de kibaga ni barak ni barai nimbe ma fen bolo ala dele dey aka kanda nyena no ti bi dosro ala kololola hali mawbu bolo nyeshini min kama ko karsa dendo e ka to nyuman tala ala ga akli nyuman dama ni nyalaw tala ka kuma kan fere jugu tigila mawtala ani jamfantu ka yeka fa bi bara minani ti bara nyumai kama nante ka kefiu ni sara ki toni ka taciedo o yi taciene koy ala kraka de sadobe
ibn Abbas alade hadisani nakale ako cogodi ko kira ko khamsun bi khamsin ko fen duru bey o norobla yo nyona duru ye fen duru ni yo nale ndoro fen duru de chena o de kama o nana o fen duru ye fen jumai sabo were kira nyininga ko ye mu fen duru ye kira ko alayhi salam ma naqadu qaumun al ahda illa sallallahu alayhim aduwahum ma shiti ni ka bara kira layru cien ko falu taala ki jugu blayla i jugu na kereti layru dafa kumashi iti layru mina fen kumashi ko fo ereti fen mamunun daka do yeka kunya na ulu de be ki ka kunya na bobai iti fen mamunu senka do yeka kola nika no ulu ere sembo ala yeka koti nya tuguni kala bila jirabino de ka sobe ke kira layru cien bai kele wama hakamu bighayri ma anzala Allah illa fasha fihim al-maut ala yefemi jiga ka kitabu kono kono ye kiri were choisi muntu ye ku fala ka chungani sayo barkan chun sayo ku fala ko lu de jense aw ni nyonche muna ko kadaka aw banala tama Allah taala fene beni bara de ke awla ni fene dona adore mi wala man'u zakata illa hubisa anhum al-qatar ko wamma shitei nauye jaga boli lajo kauban jaga boli mau kasrama ye jaga kola ko fala ka sanji minawla sanji koni alabe sanji minawla ka banka sanji jigi auka ka sobe ka ofene kan ka munun di fantaw makulu te dila tuguni o fantaw ku mejo ma chamanga bitigi dala o dabla rakoi o ku meta munun che ma chamanga soda wala lube bana jagati sorola tuguni o ate fiu ma fantaw rabi jo almamu nyesira la ko almama ya hakli to ana koy nawka mawye jaga daw ma nyina ka hakli to ana ngwa almamu yere nyeti da jaga u kansisa kuma te ka do soro ko bla awnye abeta ta to ala masa ka law taala deli garje wara ka dema note jaga bogo kuma te ntuguni ha ni ye keme fla soro mami kan vlo ko no do mi ki jigi daw ka note fen ku ye grima yengo be dablara otumana koni mami be nawye jaga ko dabla kuma sabalo taala na sanji tige awla ولا تطففوا المكيال إلا حبس عنهم النبات وكنا يبالانسو يجيبك موكما ميزاني أيولوك أو سغويك موكما كلو دورو كوكي كلو ناني والمكلو ناني كلا no chara kuma okuma kan nono chejugu fere maw mawludi chara bolok mawkuma borodda lelu asemene mbaka ko sengan klo kasro 48 ba kono no chara woni nyonche kuma okuma gazuwalu kengam mabli kono kasro petroli nyaminin do ala no chara kuma okuma essence kengam mabli kono kasro gazuwali nyaminin bala pompisi koni yoro kuma la kulo rebe fiye fili kata mawkum ka fiye fili kate ka dafara ka sura madafa ko warnu fanatige ko blay kuna walma ka kemen nakiku enna ko waflala ka donin tige ka bwala ra mamun bu sigi mabli yere kono be ka foko ka keku mu mesrala nya ko dafalen keku manchangui wore kama nazara jamana o kansisa pompisi ko baga dablawo karti de bebe bulu irebe station na ibi ka kartidu imma go be hakemi na ibo composer ire ibo keku namara ko tolawo nan fe yan darela episode be bulu ko kanga mabli kono nana an ko e mago waflala je waklani keme durula de kanku ko to tigeti kitile duro ka shifru tunu e gran sanfe kala kale en wala kale kan no goggalon tigela ma chugo min dantala balla kale fere jole kuma shibe cheka nyini de ka kono kasura ma fushi ka kono ibe boli donin doro mabli be sinki den krefeti o yesansi bani ala kambo bedema ala yazunnu ulaika annahum mab'usun yana ni manunun ta miri ka fakulu bina wuli kiyama doa kam mau ka funcie ala kira ko alayhi salam ni mami ka baraka rawye ko falau taala ka ka falin fen ka beboy aw ti falin fen nyuman soro wa ukhizu bisinin ko sangeleya de beklaka aw soro aw ti lafiya soro ka san kono sandi be geleya wati bela gelena kuma bal ala kira ka kuma kayne sallallahu alaihi wasallam an ga hankli to an yire la fere jugu tigila maw ko laban cugo nyuman tei hali kare kono ka la jabay e akume fom sogoroba do ma kunu ko umbakarsa akun nonendo sugula ni fere jugu de bebe kuma na inga banentala erebe kanzo he ni tene tan sa tayro were ha e atima wore kunale tew aw be jagwale no ka safe e ko musogoroba kilingelo jetimine kare kono nu labanyana a achegoroba kilo be kare kono na e ku jetimine koni no suru laban gany abel laban chena muna kadaka jaw kuma ga haramun de dumne ukumba ka mogo de jamfa u bolo fewna
a bɛɛ lajɛlen laban cogo de cɛ juguyara nin wariba kun bɛ nin bolo mobili joli joli kun bɛ jɔ a ka da la ale yɛrɛ kun bɛ du joli joli de compter a denw n'a mɔdenw aw bɛɛ kun bɛ ɲɛ b'u fɛ mais u labanna cogo di ninnu dɔw tɛ kiyama ko ye o n ko diɲɛ ko o don olu labanna cogo di ala y'o leçon caman di aw ma n'a fɔra e ɲɛna halisa k'e de bɛ o kurutu la a kɛlen tɛ i n'a fɔ maire kɔrɔ dɔw minnu y'u ta kɛ wali dugukolo ɲagami wali dugukolo feerew ye k'u t'u ka maireya 12 la u bɔlen maireya la e k'u lajɛ bayi o bɛ cogo di nka dɔw b'u sigi ka mototigi dɔw makɔnɔ miniti 30 ko n bɛ ka karisa kɔnɔ da a ka taga n bila yen fɛ hali taxi passe ɲuman t'a dɔw ka sɔrɔ a ye du dɔw feere miliyɔn 20 mobili dagabanaw a bɛ falen la kalo 2 ti mobili kelen sɔrɔ a bolo nka bɔlen o place la kaba e k'a taabolo lajɛ bayi a n'a muso n'a denw bɛ cogo di halisa nin tɛ e wasa wajulu kan ye halisa nin bɛɛ kɛra e ɲɛna e ni kibaruyaw mɛn panijugu b'e bolo sugu kɔnɔ yen balansijugu b'e bolo yen sogofeerela dɔw yɛrɛ bɛ yen hali basigili minnu bɛ yen n'u bɛ ɲɔgɔn pese fɛn min bɛ yen poids min bɛ yen kulukutu t'ale ta dugumala la tuguni a sɛbɛnnen b'a sanfɛla kan ko 1 kilo mais n'i ye dugumala lajɛ wo b'a kɔnɔ o bɛ ta k'o sigi balansi fan dɔɔnin kan bese kɛ ka sogo dɔ caron dɔrɔn k'o bila a kɔnɔ k'a sera kilo 1 ma e yɛrɛ bɛ basigili lajɛ tiɲɛ yɛrɛ la a sera kilo 1 ma jaa janfa wɛrɛ de bɛ ko kɔrɔ e tɛ mun dɔn o poids dugumala sangalen dɔ ka bɔ a la e bɛ taa n'o ye ni misi juru ma to ka kare kana maaw ka to kɛ e ka yeko fila o bɛ kɛ cogo di bɛɛ nisɔndiyara n'i ye k'a fɔ i bɛ ka wuli yɔrɔnin kelen ta kɛra loloni kunjɛ juru karili kana fan bɛɛ fɛ hakɛw sensennen dɔ e da la e bɛ ka peseli min kɛ a man ɲa ninnu dɔw ti kiyama ko ye ninnu ye diɲɛ kow de ye n'i ma tilen ala tɛ se ka hinɛ la n'i ma tilen ala tɛ ala ti ɲɛ i ma fiyewu ni alakira ka kumakan de ye sallallahu alaihi wasallam an fana ka hakili to nin na ni ɲɔgɔnna kana na anw sɔrɔ ni nin ye aw sɔrɔ aw jɔsi tɛna ye ala an b'a ɲini ala fɛ ne ni aw ala tɛ ala ka ne na aw bɛɛ kisi ala k'an bɛɛ lajɛlen kunna diya nin de daga d'an bɛɛ la Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma k'a ye kanto a ka kumakan dɔ la أنه قال ما ظهر الغلول في قوم إلا ألقى الله في قلوبهم رعب ابن أباس الله تعالى كجنبا نافي ko gululu no ye janfan nafolo ye ko majidi o macaya jamakulu sini ɲɔgɔn cɛ fala ka siran filiya jamakulu ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ fɛn fɛn ka baara ye jama nafolo dunni ye ka jajɔlen tɛ dɛ jajɔlen tɛ dɛ e tɛ dɔ ye boli la san kalo 12 mangani bɛ wuli dɔrɔn yɔrɔnin kelen k'a ye ba tigɛ mangani bɛ wuli yɔrɔnin kelen o dugusɛjɛ an b'a mɛn ka cunna nin jamana kan a ja tɛ se ka sigi o ayi i ma fɛn fɛn boli ka taa nin na waati bɛ a bɔ bolo de la biri ɲumankɛla tɛ a tɛ se ka ɲuman kɛ fiyewu wala fasha zina fi qawmin qat illa kasura fihim al-maut ko jɛnɛya ti caya jamakulu sini ɲɔgɔn cɛ fo saya cɛjuguw de ka caya tigiw la waati bɛ a bɛ jɛnɛya la kaka dabla u banen k'i bɛ taa sɔrɔ o jɛnɛyakɛla ba fɛn fɛn bɛ yen banajugu dɔ b'i tigɛ da kan a bɛ sin ka bɔ a golo dɔɔnin kɔrɔ ten hakilila yɛrɛ nin caman y'a ka kɛrɛ kɔnɔ dɛ i bɛ maa fɛn fɛn ye parili la don o don wula fɛ a bɛ bɔli la a bɛ taa aw dun t'a ka baara dɔn ni wula sera dɔrɔn a b'i pari k'i yɛgɛbɛw ɲɛkɔrɔ ka boli ka taa k'a fana taara a ka baarakɛyɔrɔ la ni dugu jɛra kuma min fajiri maaw bɛ ka jigin kuma min o y'a na kuma ye a b'i daw de la sa fo lansara seli kɔfɛ a tɛ wuli ni su bɛ fɛ ka ko tuguni o y'a bɔtɔ la ye k'a taara baarakɛyɔrɔ la o tigila maa minnu kun bɛ aw fɛ yen a n'aw ka kɛrɛw kɔnɔ e m'olu dɔw laban yen dɛ e m'a ye a maa joli de bɛ u sara so kɔnɔ hali maaw t'u kalama tuguni tellement maaw yɛrɛ sɛgɛnna nɔgɔya da la ala k'a nɔgɔya ale yɛrɛ don o don dɔ de bɛ ka fara bana kan ale yɛrɛ kɔni hali a fa n'a baw a ka taa ten o ka di olu ye ka tɛmɛ a bɛ so kɔnɔ o maa joli de yera wa ko maa o maa ka baara kɛra jɛnɛya ye ko fɔ Alahu Taala ka nin saya cɛjugu de da i kan wala naqasa qawmun al-mikyala wal-mizan illa qata'a Allahu anhum rizq wa ko manton bɛ yen n'aw ye balansi tiɲɛ aw ye mizani tiɲɛ sugu kɔnɔ illa qata'a Allahu anhum rizq fɔ Alahu Taala ka garijɛgɛ tigɛ ka bɔ aw la aw ti garijɛgɛ fiyewu k'aw garijɛgɛw bɛ siri dɛ hakilila kuleti yɔrɔ la bɛ ka tɛmɛ sugu kɔnɔnaw kan sugu kɔnɔnaw gɛlɛyalen don sugu kɔnɔnaw ka kala sugu kɔnɔnaw garijɛgɛw sirilen don ko nin ye sahabakɛ ka kuma ye Ibn Abbas ko ni balansiw ma ɲɛ sugu kɔnɔ mizaniw ma ɲɛ sugu kɔnɔ galon de cayara piyɛsi dɔw feerela ni dɔ prix ye ka sɔrɔ o tɛ tulu ɲaamina k'o di ɲɔgɔn ma fini dɔw feerela ni dɔ prix ye maa si tilen tɛ an yɛrɛ ko n'an ma nin kɛ sugu ti diya
kono cara ka sugu kono kuma sabalu ta'ala bawo garjiga usri ibn abbas ko garjiga utefoni ka besri kadda kala ko aka ke chugo mina kaw market wala hakama qaumun bighairi haqqin illa fasha fihim ad-dam ma umma baynu yakiru tige ka suro ciete kiru jengera umma clean kiru kono ko fojili bone ka chaya ma fa ko ni en yesuele ke o menera kata dema e yo datugo kasola yoronin kele kle sa waronye bo sunge parlena fa ba dawa kama katime ka so dala ko ni jamana ni ngadi ko e kam mawka maddo faga a abulo fen no fe kata marfa ciala kaka mutota katani abo so mene katano e polisi sola kle sa ba klenani iba medro ko ya defere kata ka so bala ere hakilla tigele kaka avocat tra négocier ka be liberté provisoire la yoranga jamana ni liberté provisoire be totalité iblara ladro yi bolé ppp ete sigintu ni katay emma fagala be bo betamu liberté provisoire ni kanam emma fagala be bo ka klakati munumunu ki pare tuguna ye maminga mawfa ki pare tuguni kati sigolu ka kare roko tewulela e o jamana nyogon faga biba en yeni kuraga faga yo mene ka to black sola ku nyogon kelen dro olu nyebo la tuguna o parlenu olu nyebo la tuguna be munumunu salo la ere mai e olu bu sigiti e ngodu su de ba dama dem kono ngada ma dem kele yade jonde ye jombla fagali la sisa awtewa e awde do koy ibn abbas ko te ko ti ceye jama kulu shini nyogonce ko fu nyogon fagade ka ceye wala khatara qaumun bil ahad kum man ton shitei konu ye ay wallayru kancie ka ayegebe umma kum makala illa sallallahu alaihim wa du ko falu ta'ala ka ujugu do de yaglibu yawni sanche aw jugu do be kalau ta'ala be sira do luma ulu be do awka ulu de bina umara ulu de sago be kla ka ke awla aw jugu ko ni akada yo akake chugo kati kiti muna kadaka ko ba jugu de bolo ko ni ye sabake ka kuma kai no ibn abbasi ambanyini ala feneni aw ala kanan shi ka fere jugu ke bawi ala kan ke mizanin da fa bawi kuma sigoro maduruna na laban o de madaru tadfif mamunun be ko ka baramana ke fere jugu e kuma o kuma fenda modo be ko jurubu lade o folo fenjumai sababun li sakhati jabbar wa uluji nar sababu belebeledu masabalo taala be dini koro kasobe ke bi fere jugu minani wo ko siga sitala ni sara ke to aka tawra jahannama kono naide ke ko fana blay kuna dalilun ala shuhi nafs wa ta'alluq alqalb bi kasb alkhabith daludo ka ye ko da madin ni kum tika kari ala ye femin di mai makara ko fiu lote ni karla itibla fere jugula ke tabla krutu ni na walina fulo tali hal sai ni kama kare wa idus kumbe siri ay fen jugu no ye soro nyini jugu ki dusku mina siro de la no dun kera kabadoro garjige bebecie etina dam masabala tama tuguni etabe kede niya soro yoro ibabe franyo anga ka bara ala fele ba yiri la kone de masai funi islamiya to gota ka boyla no te kala bin yirabi siga shitala allah ba infanju mai al kayl wal wazn amanatun faman taffafa faqad khana ko balansi ani baskili ani metri nunu sumali minan fenwo fembe ka be dana yawde oni mami yo dana ya ciensa ko tige kara janfanti ja fere jugu keba ye janfanti de miziri jugu taba janfanti do sumali jugu keba janfanti do o janfan nan folo de be bolo kurulendo ye do dun e haramun dumbade e ka do masabalu taala mugote ala ka daka muna ki kasra mai alabatola ala fana kasrati ki ka wolelela ambado ni ne to ko fere jugu ninde yanka sugu kono no cien ninde dana ya cien ka boni nyonche nire de kamandanti nyona ninde fana kama sugu fana gelera garjiga bekan nyami ka do nyona ka sababu belebele badeni atatfif amma ina ala fenini aw ala kan kishi ka bo fere juguma ala kana yanka barala anyi munun ke katima ala ka ya fawma ka tubi no ya awma ka anga sugu kono no jiya ka garjiga foni an garjiga karani de bi ko lame abarakeli ala kan no yama nimma sabalau taala isigida wara irana insha Allah taala wala nda kura waren nata ko sensen ko lase awma ke chugo nyumana ala ko don irana amban sosoro ya kasobe ke wati sira haza wa sallallahu wa sallim wa barik ala muhammadin wa ala alihi wa man tabi'ahu bi insani ila yawmiddin subhana rabbika rabbil izzati ma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.